Ya, meunan tu. Nyan neupeuék beundera inan icok kan. Nyan pengkhianat paling rayeuk ureueng droeneuh. Pakon meunan tapeugah. Diék beundera icok kan, dicok kan, nyan deklarasi Aceh Merdeka sinan. Deungon diék beundera sinan, maka nalah perjuangan Aceh Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia bandum bansa lôn. Kiban uroe nyoe peukara 17 Agustus di nanggroe. Peue lôn kalon ka ipeuék beundera, dicok kan beundera merah putih. Nyan sapoe buet na. Pakon ureueng droeneuh uroe nyoe nyang peutinggi-peutinggi awai ka abéh bangai mandum. Pakon hana teupeue meusu sikrek. Meunyoe peukara nyan kaya peubuet keudroe, bèk kayue bak kamoe. Nyan saban lagèe kapoh droe kamoe sari-sari keudroe-droe. Pakon hana lagèe nyan mariet sikrek. Pakon neutem teurimong beundera. Seudangkan beundera droe teuh na, pakon bangai ureueng droeneuh. Ya, meunan tu. Nyan neupeuék beundera inan icok kan. Nyan pengkhianat paling rayeuk ureueng droeneuh. Pakon meunan tapeugah. Diék beundera icok kan, dicok kan, nyan deklarasi Aceh Merdeka sinan. Deungon diék beundera sinan, maka nalah perjuangan Aceh Merdeka. Uroe nyoe neujak neubeudôh ureueng droeneuh peutinggi-peutinggi na gampông, ha? Terutama di Tiro, Wahyu. Lôn ureueng Tiro cit. Peutinggi-peutinggi na gampông, neujak peuék beundera merah putih nan, pat marwah bansa geutanyoe. Neuci pike that. Neuci pike that, pat marwah bansa geutanyoe. Nyan nakeuh pengkhianatan paling rayeuk lam perjuangan. Ya, maka neuteurimong damé kan meunyeurah, ya, alhamdulillah. Nyoe ureueng nyoe neupeuék beundera lé cok kan cukup seudeh kamoe kalon. Bit hana utak ureueng droeneuh. Ha? Tapeugah hana utak, teungkurak ubé raya. Ya. Mualem deungon cit ureueng nyoe. Seurukan bak aneuk bansa. Peuudeb seumangat 17 Agustus. Peue pap leumo nyan. Peugah droe panglima nyan, peue panglima pukoi ma geuh lagèe nyan. Panglima ureueng nyoe bu jeulaih, bu akurat peugah haba. Beudôh bansa lôn peujuang nanggroe droe. Nyan barô panglima. Nyoe panglima. Nam tatong peugah. Nah, beungèh teuh. Antrok watèe roh tapeuteubiet kata-kata nyang hana gèt, ipeugah kata nyoe ka hana gèt su, ka begini, ka begitu. Padahai kan buet salah gampông. Nyang ban peugah lé inoe peubuet asèe kamoe inoe. Kamoe hana peubuet asèe inoe. Nyang na nanggroe buet ka meuasèe mandum kan. Nyang meunan info daripada lôn tuan leubeh. Nah, apa karya droen kurang aja, bit pengkhianat paling rayeuk droen inan di gampông. Inan di Sigli. Lôn teurimong beundera keudeh ucok kan nyan pih. Ha? Nyan preh woe kutet aneuk kreh nyan. Nyan udeb boh nyan.